Sénot loi aiccé. Átiyar duk, átiyar no duk. Zettáran fare ettáran eriya. Mani Borma koume Mok koumore duwa koum táile bora boillar mazé in zehón uggwá sorkare bol beci zatti hítattu hítare dase sorkare átot loiyóre ó koum ubare maraba fosát yián engori raké de. Mok koumore héndilla goitté, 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 goitté beci uore tuli loi aiccé. Ehón Mok koume azadi tuar. Toh Mok koume Borma koumore gas di felaiyé. Ehón Borma koumottú musolmanor beci dorkar. Hotá beci, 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 fissá beci hoi felaiyé, ógiyoi. Étalla mokkón mokkón hoidde. Gomman gomman. Tóile ehón Mok koume azadi tuar, yíanore óusibálla buliyóre Borma koumottú musolman ókkolore átot luwa forer militarittú. Hár saiyó bidecót neilló de ítara, Arkanor zobinot asé de ítara, ruti boriyóre, rutiyó no deké eçé, eçé rutiyó nai. Ar mokkóno nai. Ruza tuza aile hátgana gí ti bese deri. Mogor bidecót neilló de ítarar átor mazé, ítara bekkúne deikkó. Hár mokkón lagoinna zará asé, mokkón hoóde, rutir mazé, rutiré siriyóre uá, héçe mazé de asé, kirim ókkol laga diri, kirim óre de asé Urdur mazé mokkón hoó. Ingrazir mazé kirim hoó ni, Urdur mazé mokkón hoó, Hindir mazé mokkón hoó. Toh beci mozar ciz, faida ciz hísabe eri. Toh mokkón ze lagar, hítar átot suri. Yián beci hótara hotá. Mokkón, yáni kirim ze lagar, ze niki gaar mazé kirim lagar, rutir mazé kirim lagar, ítar átor mazé suri kiyá, ruti haçibálla suri lage. Íte ruti bengori haçi, óde óde mokkónor dabbar mazé engori suri golai di, nelai, abar rutir mazé engori engori bori diya fore rutir gaar mazé. Zete beci lifoni dibo, ítar átor mazé suri táibo, íte maribo, íte haçibo, íte lifoniyó dibo, yián mochúr. Yián mochúr. Añáráre Bormaye maijjé háitte, suri maijjíl de. Aijja híte añárar mojburi óiye. Bormaye añáráre ekkán wujudor mazé ainto sar. Yián tuáñra mainno hotá iín. 14 lombor hotá no, 1 lombor hotá hoódde Bormaye Rohingya koumore ekkán wujudot ainto sar. Maronor gán de age mari haçi félaiye, iín honó sual uddá no óiyer. Kiyá no óiyer de, iín mari haçi moddima óiyore, híin duniyar kuna kuna leikká óigiyoi, foijjá óigiyoi, hoiyá óigiyoi, iín karwai soler. Ehónor hotá hoó. Rohingya koumore Bormaye ekkán wujudot ainto sar. Yián tuáñra wujudot aiyó né? Mani Mok koumor loiyóre larái maramari goríbolla bóliyóre Rohingya koumore senot loi zaito sair Borma koume. Foila goijjé de hone, foila yó Mok koumore Borma koume, Mok koumore bol diyóre durainné de. Mok abbaile hoilé, abbaile mane ó bazi. Ó bazi ókkol more marer de hoilé beggún dai. Hé Mok ya seti uçér hoddin. Te aijja ek Mok híinore maribálla, ódode híinor loi mukabela goríbolla bóliyóre Rohingya koumore Borma koume beci tuar. Hoto dóilla sistem loi tuar, iín hoitó raa nai. Toi tuáñrattu ahol buddí estemal goríyore kissú kuwot zoma goró Mok koumore maribólla. Hóraf koum iínore decóttu nelaibólla. Ahol buddí estemal gorí kissú zodi tuáñra kucíc goríyore zodi Mok koumore maribálla Borma koumor loi giyóre baziyóre zodi taráttu kissú doulot hásil goríyore, hítara tuáñrare tuar de ottót, tuáñrare senot loi zai dito sar de ottót, kiyá kúciye gorédde no, Mok maribálla gorí dedde. En ottót zodi kissú gorí dedde ottót zodi ódde óile, tuáñra faro ódde óile, tarár loi baziyóre kissú goró. Beci tuar ehón.